Musica Bella ragazzi bentornati su questo canale Sono Nesplay e oggi siamo qua In compagnia di Rafi D'Agamar E siamo qui con una Una partita potentissima Cioè una finale di Champions Incredibile con Io che tengo il Como e lui Non lo so Lui tiene alla Germania Ah ci sono anche le femmine Nazione maschile Io faccio le femmine Si che ci sono Bisogna solo cercarle Donne Facciamo Io faccio l'Italia Che è scarsa Si vede dalle statistiche 73-70 Sembra la binola F E giochiamo subito Partita Ci sei D di donne Ecco le Fai Germania Fai Spagna Brasile Stati Uniti Capito? Faremo l'Italia Stati Uniti Di queste belle fanciulle No No Devi fare quella bianca I tagli E allora Io sistemo un attimo la rosa Eh? Io non so Non so Non so Non so Non so Non so E lo so E lo so Però Minchia Gabbia Gabbiadini C'è C'è Abbiamo No Abete Schifo Che tanto Non sei Capo Schifo Buonansea Io Ve lo dico Odio il calcio Non ho mai Gettato Non devi dirlo mai più Odio il calcio Sono la gente Ti uccide E dopo un gol che mi hai fatto ieri Io Buonansea C'è Davvero Mamma C'è Io tolgo questo Mauro Che è una femmina Ma si chiama Mauro Quindi Hashtag Quindi grandissima cosa Allora Andiamo subito alla partita Non puoi togliere Mauro Mauro è il cuore del quadro C'è No Bene In effetti Figato No dai Mauro non si può togliere C'è ragione È un trambione Non si può Togliere Mauro Scusami Ma poi sono tutti i nomi maschili C'è Sabatino Guagni C'è quel quadro che non C'è Qua Mi sa che non sbaggia un po' Un bug Vabbè dai Andiamo Andiamo Allora Andiamo la partita Sei minuti Esperto Quindi i portieri Faranno cagare Tu c'è una squadra Dalla madonna No Hai noia Femminile Importa però Fa niente Intanto Voglio un like Per la sua faccia Bellissima Un like Per il cappellino Eminent style E maglione Nonna Fatta in casa Pronti Tu sei quelli bianchi Sei quelli bianchi Sì Lui è Raffi the gamer Quindi È strano Vederla alla console Perché di solito Lui è in minecraft C'è lì In minecraft Subito di primo Occhi d'occhi Ci sarai Raffino Scusa Stag Stag Guarda Stag Stag Gli è entrata da dietro Lei che ha fatto Era giallo Rosso Dai guarda All'altro positivo Era peggio Se ti tiravano fuori Mauro Io la passo All'ambito Mauro Tutto tu Dalla distanza Ah ma è vero Ma io sono già in dieci Io sono giocando in dieci Ma dove vai Forza Non fai gol anche a porta vuoto No No Scandaloso tiro Ma le tue corrono Come non so che cosa Di miei Sì ma che ci hanno Un tumore A piede Allora Quale scivolata Prendila Dai Oh no Trixie seconde Ma no ma perché va indietro Ole Grande numero di Rosucci Rosucci Girelli Ole Attenzione Girelli Ole Ancora Girelli Vai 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 Mauro Mamma mia 2-1-2 Mauro è morto Mauro è morto Marella per Mauro Chiamati in causa Chiamati in causa Girelli Festeggia Sentì E' strano vedere le donne Davvero Guarda lo dice Micro Capitano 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 In velocità va via Gama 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 Ancora Gama Dritto per dritto, Gama, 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 Gama Bartoli Oh, no, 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 no Intuffo Made in Mortal Kombat Mauro Mauro, tira Dai, ma che fine di merda, davvero Dai, ma io non ci credo Dai, ma dai, ma dai, ma dai Oh, Girelli Oh, Girelli Oh, Girelli Girelli Mamma mia, Girelli La doppietta Guarda qua, 3x di second, xdx di lol No Ciuffo Girelli, 2 a 0 Ma siamo ancora primo tempo Sì, siamo ancora Anzi, è la fine del primo tempo Oh Se facevo un gol così Puff Via la palla Ok Col portiere, Giuliani, via Giuliani, attenzione, parte Giuliani Infermabile, Giuliani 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 Giuliani, incredibile Giuliani, no Che l'hai fatta Vai, che non è un portiere No Fuori, fuori Netto Giuliani Con classe Se la cava Girelli Girelli Di nuovo lui Cerca la doppietta Girelli Girelli Si fa tutto il campo Girelli Girelli No Non puoi bloccarmelo da lì Ha perso 4 polmoni Per correre fino a lì Girelli Per cercare la tripletta Il calcio femminile È tutto Dammi la palla Manieri Manieri in mezzo Gabbiadini Come fa Non ho niente Gabbiadini Gabbiadini E va bene Ma che cazzo è Cioè Il mostro sto portiere C'è E no ma perché Ci gioco io C'è Cernoia Mauro No Me l'ha preso il difensore No Oh Girelli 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 Tre gol E nessuna voglia di fermarsi Beh Ha fatto tre gol E non ha voglia Neanche di scopare Ma smetti No No È uscita di niente Manieri Attenzione No Luke Girelli Mauro Gabbiadini Gabbiadini Gol della madonna Gabbiadini Gabbiadini Ma questi sono gol Italiani Guarda qui Spadabun Chaccia Eh Ripetiamo Spadabun Chaccia Rivediamo Questo gol Davanti A Ce la farò Giuliani No Giuliani Torna in porta Giuliani Eeeh Che scarpa Ahahah Che fatto un giro Vabbè Neanche angolo Fuori del tutto Manieri Indietro Cercano Ho sbagliato Palla Giuliani No Sì Ho fatto Giuliani Che errore Giuliani Giuliani Caro mio Giuliani Hai perso Il tuo stipendio Dopo questo errore Hai perso Tutta La dignità Che avevi Con me È incredibile Prova il numero Perde palla Cade a terra Fa niente Lui l'accompagna Capito L'accompagna Ti ha fatto Tic Tanto perché ha detto Non voglio sbagliarla Da lì Cioè Rivedere il tocchettino Tic Ho detto Non voglio tirare Ed è pure entrato in porta Della serie Si ha mai Gabbiedini ci prova ancora Gabbiedini un mostro Gabbiedini ancora Mamma mia Gabbiedini Gabbiedini Trixie second Palla per Mauro Incredibile Mauro Mauro Tutto dentro Mauro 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 No Mauro Non so come hai fatto A sbagliarlo Da lì Ma porca Mauro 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 Agitato Agitato Mauro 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 Ha segnato lui Mauro Finalmente Dopo 23 anni di carriera Segna pure Mauro E vai Bello mio Di Mauro Che gol Palo gol I gol preferiti Di Pierluigi Pardo Olè Rosucci Olè Mauro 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 Ma c'è un finissimo Basta adesso La doppia di Mauro Adesso Ed entra Mauro Mauro c'è ragazzi Mauro c'è E finisce E la coppa del mondo 2016 Va l'Italia Femminile E va Mauro Capocannoniere Mauro Anche se è segnato Più col girelli Comunque ragazzi Per questo video Termina qui Lasciate un like Per raffidi gamer In versione umana Ci siamo anche noi Lo dice il trofeo Ci siamo anche noi E prestazione Celsa E per il suo gol Per il suo gol Lasciatelo in un commento Iscrivetevi Noi ci vediamo Al prossimo video Ciao Saluta dai Saluta Buon giorno Buon giorno